Bugün sizlere mutfaktan çıkan bir sırrı ifşa ediyorum. Herkesin mutfağında bulunan bir malzeme ile orkidenizin yeniden çiçek açmasını, yapraklarının güçlenmesini ve köklerinin canlanmasını nasıl sağlayacağınızı göstereceğim. İçeriğindeki fosfor ve potasyum sayesinde orkidenizin yeni çiçek dalı çıkarmasını, mevcut tomurcuklarını büyütmesini ve köklerinin güçlenmesini sağlar. Antioksidan özelliği sayesinde orkidenizin yapraklarını sert ve canlı yapar. Bu mucizevi doğal gübreyi evde kolayca hazırlayın, orkidenizde mucizelere tanık olun. Orkidelerimiz için gübreyi bugün patates kabuğundan hazırlayacağız. Patates, özellikle kabukları, orkideler için potasyum, fosfor, kalsiyum, B ve C vitaminleri açısından zengin doğal bir besin kaynağı olarak kullanılabilir. Patatesin içerdiği nişasta ve mineraller orkidenin kök ve yaprak gelişimini desteklerken çiçeklenmeyi arttırmaya da yardımcı olur. Ancak bu gübreyi hazırlarken doğru teknik ve doğru oranlar çok önemli. 2 adet patatesi güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını ince olacak şekilde kestim ve bir cezve içerisine koyuyorum. Patates kabuklarının üzerine 300 ml su ekliyorum. Patates çok yoğun nişasta içerir. Orkide kökleri nişastayı doğrudan kullanılabilir bir forma dönüştüremez. Kök tarafından kullanılamayan nişasta bakteri ve mantarlar için bir kaynak olur. Bu da orkide köklerinde çürümeye neden olabilir. İşte bu yüzden patates kabuklarını kaynattığımızda büyük miktarda nişasta suya geçmez ve suda çözülebilen potasyumu ortaya çıkarırız. Yani hazırladığımız bu tarif orkideler için patates gübresinin en güvenilir halidir. Bu arada çokça gelen sorulardan biri orkidemin kökleri çekildi, yaprakları yumuşadı. Neden? En büyük neden yanlış sulama olabilir. Orkidenizi kesinlikle üstten sulamayın ve yaprak aralarında su bırakmayın. Kökler ne zaman griye dönerse o zaman daldırma yöntemi kullanarak orkidenizi sulayabilirsiniz. Hava köklerine değil, saksı içindeki köklere bakarak sulama yapın ve orkidenizin suya doyduğuna emin olun. Kaynatıp soğuttuğum patates kabuklarım artık kullanım için hazır. Ancak bu şekliyle kullanırsam orkidelere zarar verebilir. İlk olarak üzerine kağıt havlu serdiğim bir süzgeç yardımıyla patates suyunu süzeceğim. Burada yavaş hareket ediyorum. Çünkü dibe çökmüş olan bir miktar nişastayı bu suya karıştırmak istemiyorum. Ve gördüğünüz gibi dipte en son kalan bu kısmı da karışıma eklemeyeceğim. Bunu atacağım. Lütfen her aşamayı takip edin. Patates suyunu asla bu şekliyle kullanmıyoruz, yoksa kökleri yakarsınız. Patates kabuğu gübresinin bir diğer önemli püf noktası gübreyi seyreltmek. Yarım su bardağı kadar hazırlamış olduğum patates suyundan bir kabın içerisine boşaltıyorum ve bunun üzerine sade su ekleyerek gübreyi seyreltiyorum. 2 su bardağı su ekledim ve artık gübrem kullanım için hazır. Ayrıca bir sprey şişesine bu karışımdan ekliyorum ve bunu da bir kenara koyuyorum. Orkide köklerinin sağlıklı bir şekilde bu gübreyi alabilmesi için bir ön hazırlık gerekli. Dikkat edin, kökler gri olmalı ve gübreleme öncesinde sade su ile kökleri hafifçe nemlendirmeliyiz. Eğer bunu atlarsanız orkidenizin köklerini yakabilirsiniz. Diğer önemli püf noktası, bir orkidenin çiçek açabilmesi için mutlaka sağlıklı olması, yani hasta olmaması gerekiyor. Orkidelerde böcek kontrolü yapmalısınız. Bunun için patatese ihtiyacınız var. Patatesi ince bir dilim halinde kesin ve bu patates ile orkidenizde görmediğiniz, gözle görülmeyen toprak içerisinde tripsler, kırmızı örümcekler, herhangi bir böcek varsa bunu tespit etmiş olacaksınız. Bir dilim patatesi orkide saksısının üzerine koyun ve bir gece boyunca bekletin. Bir gece sonunda
orkide içerisindeki böcekler bu patatese yapışacaklar. Bunu atıp 3 gün boyunca bu işlemi uygulayabilirsiniz. Bu sayede toprak içerisindeki böcek popülasyonunu bozmuş olacaksınız. Bir diğer önemli püf nokta orkide yapraklarının sağlıklı olması, yani lekeli olmaması gerekiyor. Orkide yaprakları bize aslında pek çok şey söyler. Mutlaka 15 günde bir yaprak kontrolü yapın. Yaprakların üstlerine ve altlarına iyice bakın. Herhangi bir böcek, lekelenme nokta görüyorsanız bunlar bir hastalık olduğunu gösterir. Hazırlamış olduğumuz patates kabuğu suyu içindeki B ve C vitaminleri sayesinde yaprakların çok daha parlak, sert ve canlı görünmesini sağlar. Orkideniz yeni bir çiçek dalı çıkarmaya çalışıyorsa ya da tomurcuklarını büyütüyorsa, kökleri zayıf kalmışsa fosfor desteği vermenin, yani patates gübresinin tam sırasıdır. Orkidelerde yaprak hastalıkları, bitler, unlu bit, trips böcekleri ya da mantar hastalıklarının önüne geçebilmek, engellemek için yaprak bakımı şart. Bakın bu şekilde yaprakların hem üstlerine hem altlarına sıkıyorum ve bir 10 dakika beklettikten sonra önce kuru peçete ile siliyorum ve ardından üzerindeki olabilecek nişasta kalıntılarını da temizlemek için sade su ile yaprakları siliyorum. Bu arada videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videomu paylaşmayı ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Eğer orkidelerin kökleri sağlıklı ama uzun süredir çiçek açmıyorsa patates kabuğu suyu ile çiçek açtırabilirsiniz. Bu su kökleri güçlendirerek çok daha hızlı çiçek açmasına yardımcı olacaktır. Her bir saksıya en fazla 8 yemek kaşığı kadar bu sudan verebilirsiniz. Altın kural: doğal gübreler çok çabuk bozulur. Hazırladığınız karışımı 24 saat içinde kullanın ve saksı altında biriken suyu muhakkak dökün. Ayrıca bir sonraki sulamanızı, yani kökler kuruduğunda sade suyla yaparak saksı içinde biriken organik atıkları temizlemeyi unutmayın. Bu sayede kök sağlığını da korumuş olursunuz. Evet, bugün sizlere patates kabuğuyla harika bir gübre hazırladım. Bunlar benim evde kendi imkanlarımla büyüttüğüm, hiçbir katkı maddesi kullanmadan evdeki doğal malzemelerle yetiştirdiğim orkidelerim. Eğer bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve daha büyük bir aile olmak için katkıda bulunmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.